Tumung norok BJP o phaikha hwnkhe simi se accept nai hinwi. Srai srai khe sanani muchungo, ani camera sanani muchungo. Norok public rokno mo hai khlai ta bandi di. Pap nangnai hinwi se norok. Agreement, agreement no o jaga o. Na BJP, na Congress, na Tipra Motha. Ke kaisa abono yak riwi manya. Yak tunu riwi mankha hwnkhe chini Motha simi se abono yak riwi mano. Biswa Mohan riwi mano, Jacob riwi mano, Upendra Reang riwi mano, ang Diyomthai riwi mano, mo khorok bwrwino karwi tei ke kaisa riwi manya. Abo muitu mano. Mo kok kubui. 25% 250 koti ni project proposal rohordi hinwi chwngno koktwng swi horjak. Phiyaba agreement ni mote abo Tribal Welfare Department ni bisingtwi se abo khlaiya nangmani. Kubui kok, borom gwnang chini Tribal Welfare Minister ni yaktwi se a rangno disburse khaiya nangmani. Phiyaba central government tam khlaikha, Tribal Welfare Ministry ni yaphao yaphayawi Ministry of DoNER ni yago yapharwi rikha. And tumung Ministry of DoNER ni bisingtwi a samungno implement khainani hingkha hingkhai chini borok rang khoksa phano ma romya. Aboni bagwi chwng sihorkha, aboni bagwi chwng tabuk bahai tonghai tabukno twiwi. Agreement ni mote a rang Bikas Debbarma ni bisingtwino implement ma khainai hinwi. Mo kok kubui. Tuma nono bandi gana Bikas di kok sagla kamo aisi. And ang saini abo bwswk time lama hai se. Already bisingni kaitha. Tebo te bisingni kai nangwi phone mano hai se. Phiyaba abo chini rang, chwng kosto khlai rang tubumani rang. A rangno chwng se bebohar khainai, a rangno chwng chini public ni bagwi se bebohar khainai. Phiyaba buino bandi bai phemlogwi, ani party o tlangnani bagwi, buino ang phemlok lang hai, mo nani puila swkang moko ang samani public o. Because mo rangno twi kwbangma borok politics khlai tongo. A kokno kok ang sao. Norok kuno dino phano public rok mo hai khe ta phemlok di. Ang mo kok sanani muchungya. Ang advantage nahani muchungya hai mo kok rok twi. Ani Mothani borok, je original NLFT ni borok, soi bokol twi borok kuno dino phano rang no twi ke kaisa phemlok lang abo muitu nang. Te kaisa kok no sanai soi soi dopha ni bagwi silai twi choba khlaina kuno dino phano National Party o join khaimangla. Khaimaya hai se. And tumung jesa borok bono khai tong kha hwnkhe, uansugwi nai borok bwtwi jat borok. Ang tei sanani thaya hai se. So, abono twiwi norok srai srai wngdi. Tumung jesa borok phano BJP o thanani hwnkhe thani. Phiyaba a rangno twi ya. Because ang guarantee ri sao, a rangno norok manya until unless khorok bwrwi borok signature ya hwnkhe. A borokni bumung wngkha Biswa Mohan Debbarma, Jacob Jamatia Rangkhol, Upendra Reang tei Diyomthai. Mo srai srai kok sai ang bandina thaya. Ang naio, chwng naio.